Ya hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 6, kaji 30 kaw na 35. Kaning rai nme law nga yang, Karai Kasang ga muk ngu ai gaw, sumsing lamu na yu wa nna, mungkan ga hpe asak jaw ai hpe ngu ai rai nga ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sumsing lamu na yu wa ai asak muk a lam hpe mu hti la lu ga ai. Ya dai ni, anhte a asak hkrung nga ai ndai mungkan ga hta e, mai kaja ai lam ni hte n kaja ai magam ni, tara ai hte n tara ai nga nna, anhte shani shagu hkrum katut nga ga ai re. Shing rai, tinang a asak hkrun lam hta, ndai zawn n bung ai tara lam ni hta, tinang gaw gara lam hpe mahtang lata la na kun? San pra ai Stephen tsun ai tara gaw, chyoi pra ai Wenyi hte hpring tsup ai ni gaw, n hkru n kaja ai lai kyang, arawn alai ni hpe i n-gun n jaw ai, sep kawp n lata ai, nga ai re. Dai majaw, dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu tsun ai, "Ngai gaw asak muk rai nga nngai," nga nna tsun da nga ai. Asak ngu ai hta e, hkumhkrang asak, wenyi asak hte myit masin asak ngu ai nga ai. Shing rai, Madu Yesu hte kahkying gumding let asak hkrung nga ai ni a matu, hkum zup ai asak, hkumhkrang, myit masin, wenyi asak hkrung lu na ngu ai hpe Karai Kasang a mungga hta ga sadi jaw da sai re. Dai majaw, shiga madat ni hku nna mung, anhte a Madu Yesu gaw anhte a Karai Kasang re ai hpe i kam n shut ai sha, shi Madu hpe hkap la nawku daw jau nga ga law.